Cek lah, Pak. Oke, iyo, sambil nunggu tukang dendang isi minyak. Cek lah. Zainal. Oke. Cawa kipeh tu tu. Eh, tu sendal. Barang luar akan. Ya, satu lubang permintaan. Halo. Oke, terima kasih buat Dila Saputri. Nah, kembali kita lanjutkan dendang berhadiah bersama saya di sini, Uri Asyik. Nah, silakan kambangkan telepon kita warna putih ya. Ini hadiah banyak sekali, ada berupa kompor gas, untuk hadiah utama kompor gas dan satu handphone. Ah, punya handphonenyo. Si DJ, Kakak. Padek, ketek, barek. Hadiah utamanya ada dua, kompor gas satu dan handphone. Dan hadiah ketiga pun ada dua buah. Satu handphone dan satu lagi kipas angin yang kecil. Nah, kita main untuk satu kupon, kupon warna putih, permainan sedikit berbeda. Nanti dari satu baris, dua baris, tiga baris, dan selanjutnya. Ya, silakan lampaikan kupon sayang warna putih yang manyokong. Selanjutkan dendang berhadiahnyo bersama saya di sini. Cik, cik. Satu baris. Jadi, yang HP itu hadiah nomor. Nomor 12 ya, Bang, ya? Duo caki ya maksud tadi. Oke, satu baris lima angka mendatar dari kiri ke kanan, lampaikan kupon sayang hadiah. Hei! Layang-layang batali bana, ditanuang batali tibo, alah dikucang sabuik kasalang, iyo diangkek batu batamo, kini diangkek batu batamo. Alah masak nasi nan padang, gulai paku jo gulai tucak, 40 dalam bilangan, si 40 kini nan datang, diangkek lagi batunyo kawan. Sangkidar bakacomato, nan bacalalek tantang pipinyo, 85, angkok nan tabao, 85, tolonglah ditahu, diangkek lagi batu ka muko. Ilia mudiak garobak baru, dari Solok ka Sawahlunto, malang bana jo bakawan. baju jubah. Disambung apa yang tiba, urang Suliki, pai ka balai, pai ka balai, manggaleh lado, awak nan coki, kawan nan sampai. Disambung apo nan tibo, bagawi anak gubalo, urang jo gagah, nan rancak pulo, 53, si limo tigo, kambali sambuang batu di siko. Alah sial cilako badan, bacinto diambiak kawan, 13, indak manenggang, si 13, angko ditenggang, disambuang lagi, batunyo sayang. Campur ayo di Padang Panjang, Sumatera ikut bergoncang, 26 dalam bilangan, 26 belum berkenaan, diangkek lagi batunyo kawan. Alah pulang muncak babulu, dapek ruso balam kakinyo, 71 angko dikiro, 71 digoyang pulo, kambali kaleh digoyang pulo. Hey! Bang, kawan di balakang. Alah, kaki alo. Selamat datang panjang mengejar. Hey, hey, hey. Bulan di mano ka bacahayo, jikok ditutuik dek awan lah hitam. Bulan di mano ka bacahayo, jikok ditutuik dek awan lah hitam. Kini disambuang apo nan tibo, batanah pulo Tuan tandokan. Alah tibo sapangga puaso, tibo mananti hari ka rayo. 15 angkonyo, 15 nan tibo. Alun ado baunyo, ado sambo batu ka muko. Kini balain sisi, hari mancari laki. Enam dalam sandiri, enam sabalah diri. Tarang bulan, tarang pulo hari. Anak lah gagah berlari-lari. Baalah indak basakik hati. Dapeklah laki, hobi lah babini. Ampeklah baleh, ampek bacari. Si ampek baleh balum ado kamari. Datang si inem, hatinyo rusuah. Pabila malam, inemnyo bagaduah. 67 angko kini baru tumbuah. 67 angko ado kawan namuah. Pulang rayo manambang dari Solok ka Padang. 70 banumpang, 70 dicentang. Si 70 angko baru datang. Kini salutur tuan kan tahu. Kalau si Guntur naiklah perahu. 21, 21, si 21, angka, oh, 21, oke. Kiri. Pacah taluang tu kupon kito warna putiah, kito caliak dulu, yang lain baa kaba? Yang lain yang dingin saja. Dingin-dingin saja. Saya hitung sampai tiga. Ada lawan kah? Saya ada lawan. Satu. Dua. Tiga. Oke, kita caliak dulu. Oke, tolong, Bang. Alright. Silahkan Sabina hadiahnya, Bang. Oke, 21, 67, 58, 15, si enam akur satu baris angka. Renggut. Oke, silahkan. Baik, masih ada satu baris kita.